dingfel tein nung aw. Cumi cu Pathian ih thluasuah don thei dan lamzin thupi zet pakhat a si. Thufim bung 3 cang 31 ah hitiin Ca Thianghlim ih ngankhummi kan hmu. Bawipa in misual ral pawl ih inn kha a camsiat ih miding pawl ih inn cu thluasuahnak a pe. Himi Baibal bung cang thawi pehpar aw in Pathian cu inn maktarai kan sakmi lunginn a si maw, cuih si in concrete a si maw, cuih si in canphio a si maw, di-inn a si maw ti lamah khan Pathian thluasuahnak a um lo ve. Cuih inn cu ziangvek a va si khal le a sung ih umtu sawn kha dingfel zet ih a nungtu, Pathian a ṭihzahtu a si ahcun Pathian in thluasuahnak a pe. Ih himi Baibal bung cang thawi pehpar aw in Pathian cu a thutiam kam ah a rinum ti hi a pakhatnak ah kan zum ngam ding ka duh. Dingfel te a nungtu cun hi lei a dam sung lala ah thluasuahnak a co ding ih, cuih thluasuah lennak cu Pathian ih pekmi a si. A thianghlimmi hnaṭuan le diknak thawi sum a tuah tikah, dik lo zet ih sum ngahnak le cindan ṭha lo pawl a hrial ringring. Curuangah cun ṭihnung lak ihsin siseh, vanduai ton thil thu in siseh, damlonak le dan pahbalnak lak pawl ihsin ziangman harsatnak a nei ve lo ding. A nunnak ihsi cun harhdamnak ṭha, sum le pai khawl neihmi karhzaiter, hnaṭuanmi ah a ṭha thei bik hnuhma hmuh ding, diriam le aipuang in mi tampi hnaṭuanpi le ṭuantu, nundan mawi le ṭha, lungawinak le midang ih cohlanmi, sumtuahnak remcang ṭha dangdang, khopkham sum le pai thluasuah malsawm siseh, thinlung hahdamnak rah ṭha pawl a takin a co ding. Mi zokhal dingfel te Bawipa ih hmai le minung hmaiah a nungtu cun Pathian hnen ihsin a rami lennak a co ding ih, dik lo tak ih sumhawltu le laluttu pawl ih somtelmi harsatnak phunphun lak ihsin an luat ding. Thufim bung 10 cang 22 in Bawipa ih thluasuahnak cun lennak a rawn keng ih, cuih a kenmi lennak parah cun buainak a tel lo, tiah a ti. Curuangah Pathian thluasuah, Pathian lungtong in a thianghlimmi don co thei dan cu dingfel te ih nun hi a si ti kha thazaang tawi tein kan pek awk duhmi a si.